Hello friends, sarika hamjatono ke tabuk sarika sangjarawo norokno hain hai tinenan video lamsoko friends ong tini khenorokno ko dragon isa garden guri phungnai oyang darasungni dragon tamo ke nguni mangkhana tabuk bethai thaino jora sokpaikya tabuk bai 4 bosor rok running soli tongna ko phas bubar mo gangke taklaini phas bubar barainai ko tabuk mo bethai ingkha ga munai mo tabuk mun kasak ngaika yang kebubar morok bubar nanya ji kio gya ko kemo dini horogo kio to jenam na nanya ji buar kio khangka pura pormang changmo nanya ji yango morok kio nai ke semani sai taklai taisa ko bubar bang khananya ji bubar busakama ge je bothai mani ke bojaga thaina ji friends song ঠিক বুসুসে ফাটাই ফাইও ই করো ই কোনাজি ঈশ্বর কিসা হসিনি দখানাজি কো বুসু ফাটিকা ইয়ারো বটাই কো ফাইওটা ফাটি হই নানিজি বুবার সেং বুবার বারগ্রা ওটা গমো পুরা বুবার মাঠে ন থাইনাই যে বুসুয়াই বুবার মাঠে যে বুসু মাঠে ন বুবার বারনাই তে বটাই থাইনিতা নানিজি ke yang pura bubar mang tabuk ke seman saya kalau tasema phalana morok naji bufang ko rokuno ko sartar rezaga organic bank khayo muski bai simino ya phango ro bolong ni tongkha ke zabra bithi ri jagwa jagawo zabra bithi ri khangmo normal zabra bithi re khangka pura mo sap thai changmai ke hognani ga khogir kang log log ase bilaun bagai zabra bithi ma rota ke nanya ji busuk bari kotorong kha dragon yang mo kadal kaimani ke fast tong ke yang tongmani yango tin line tabu yang kai kha agioro thaisuk buhang tongmani haingini yang kai je ga pro ke semano kaimani mangmoro naji mo busuk bera dum phakya ro phangtam se gawro bo thakya mo seman kaimani se taklai naji bere kaisao thaini thaikya ngoni mangkhana oro bebang thaibeni mo busu mathe no ro naji busuk thasung chongkya ki yang rogo kajak naji abo semano kaimani no ayang bari chongkha norok no phungnai ke bosor kaisabai no tup thayuta naji yarang bahke srabuchang mo semano kaimani mo bo mo taklai ko boso kaisabano bari chongkha morok bebang no or rogo joto jagan thaibenai ke oro taklai chini taklaya tabuk 1-12টা pulla buar barbani tabuk koita 1 2 3 4 ke tabuk pulla bo saite barga mot step ke thaiuta taibu barnai go tabuk first barga kabon pore ko hain hai tai besi barfiro mahake mang je wati jora ko barin thai tongnai cha yang rogo ikomo bo kiokting tongkhana ji mo kiongnai kha bisi din kri khamo bisi dinya din sari kono kiongnai chamo salsa to nangya aji yang morok bebang no ko boso ga semano kaiman mangta ko yang rongni naji yang kasek upang hambalia tamjani tambagijan hengkha ke morok bo bedroom rui phajai tongo mo bedroom log bani bebang no naji ke saraba mo organic ba thai bo thogota norok jodi paina musung khangke yang mo Don Bosco ni yang saga kaima phayuta yang lama kana wono naji panthor yang mo tin kasang no khang korong sinaicha naji di ke norong no apro jepuro bethai ko mu no apro norong no ko taisa an bidion bising phunungnai jate norok go saimanai jat ko bufru munmunya bo jate paimanai jatta ke tinin bage asung sini friends song dotono na hambai